Croeso i'r ail wsos. Ymarfer un eto, Corff Cyfan. Da ni wedi gwneud hein wsos dwytha. Da ni'n mynd i ail wneud nhw, da ni wedi cael cyfle i ymarfer nhw, felly cerwch amdani. Os da chi'n teimlo bod chi ddim wedi gallu gorffan wsos dwytha, bod chi ddim wedi gwneud yr amser i gyd neu'r reps i gyd, peidiwch â poeni, gewch chi fynd amdani wsos yma. Ffwr â ni. Iawn ta, da ni'n mynd i gnesu i fyny, da ni jyst angen y mat a fydda ni angen cadar. Da ni'n mynd i ddechrau efo cam i'r ochr a tap, felly da ni'n camu'r ochr a tap efo'r droed arall. Felly gychwynnwch chi pryd ydych chi'n barod, jyst cam a tap o ochr i ochr. A cerwch chi ar gyflymder eich hunan, sy'n rhaid chi ddilyn fi, gewch chi mynd yn gynt os da chi isio, gnewch yr ymarfer mae'n siwtio chi. Da ni jyst yn mynd i wneud rhyw 10 eiliad bach arall ar y cam a tap o ochr i ochr. 5, 4, 3, 2, 1. A wedyn da ni'n mynd ymlaen i squats cadar. So, peidiwch am meddwl gormod am y gair squats, just meddyliwch am ista lawr a sefyll i fyny. Achos dyna bedio yn y bôn, weithiau da ni'n cymlethu fo wrth roed y gair squats a meddwl gormod am dechneg. Felly, meddylwch am ista lawr a sefyll i fyny am rwan. Felly gobeithio bod chi yn dilyn fi adra. Ac os di hwn chydig bach yn ormod, jyst cyrwch hanner ffordd lawr. Sy'n rhaid chi fynd holl ffordd lawr at y gadar heddiw. Newn ni wneud 2 arall. A wedyn da ni'n mynd yn ôl at y cam a tap. Felly cam i'r ochr a tap. Os da chi'n teimlo bod chi wedi cael yr coordination ar hwn, gewch chi agor y cae y breichiau hefyd. Felly, cynnesu fyny, da ni yn paratoi'n hunan yn feddyliol. Da ni'n cael yn hunan i mewn i'r sôn, ond da ni hefyd yn paratoi y corff. Da ni eisiau codi ceiriad y galon, da ni eisiau cael y gwaed i bwmpio o gwmpas y cyhyra. Felly dyma ydy'r pwrpas o gynnesu fyny. Iawn. 5, 4, 3, 2, 1. A da ni'n mynd yn ôl i'r squats cadar. Da ni'n mynd i wneud hein am ryw 30 eiliad. A dwi'n mynd i roid tip bach arall i chi fan. Felly, ista lawr a sefyll i fyny, neu mynd hanner ffordd i lawr. Ond, tro yma, triwch feddwl am eich brest a wneud yn siŵr bod o'r agor ac yn pwyntio ymlaen. Beth sy'n tueddu ddigwydd weithiau ydy, da ni'n cael yn tynnu lawr wrth ddod i fyny. Felly, triwch eich gorau i gadw eich brest ar agor ac yn pwyntio ymlaen. Ella fydd hwn yn rhywbeth da chi'n gorau gweithio arno fo. Yn mynd i wneud 1 arall. Gret. So dwi'n teimlo bod ceiriad yng nghalon ni wedi codi, dwi'n teimlo chydig bach yn gnesach. Iawn, da ni'n mynd ymlaen i'r rhan symudedd a da ni'n dod ar traed allan yn llydan. Mor llydan ydych chi'n gallu sy'n gyfforddus a da ni'n mynd i drysglwyddo pwysau'r corff o un ochr i'r llall. Da ni'n dal am ryw 2 eiliad a wedyn newid. 1, 2, newid. Felly mae bob dim yn pwyntio ymlaen yn rhaed i penglinia, hips, sgwydda, i gyd yr un cyfeiriad. 1 arall. A wedyn da ni'n mynd i ddod ar traed yn agosach i ystwytho yr asgwrn cefn. So da ni'n mynd i droi ochr i ochr, ond mae nghluniau mewn hips i yn pwyntio ymlaen. Ymlacer y sgwydda. Troi ochr i ochr. Ni'n gwneud 2 arall. A wedyn, da ni'n mynd i fynd lawr at y mat. Os da chi yn cael trafferth efo'ch penglinia a bod yn mynd i fod yn anghyffyrddus i chi bwyso ar eich penglinia, dyblwch eich mat i fyny. Felly, penglinia ar y darn yma efo mwy o sponge. A da ni'n dod ar dwylo reit o dan y sgwydda, penglinia dan yr hips. A da ni'n mynd i fynd o gwylod yr asgwrn cefn, 1 asgwrn cefn bach ar y tro, reit i dop yr asgwrn cefn. A wedyn ffordd arall rownd, 1 asgwrn cefn bach ar y tro, os da chi'n gwthio'ch brest at y llawr. So da ni'n mynd o 1 eitha i'r llall. Cat cow, maen nhw'n galw hwn yn yoga. Neu cath lun, cath hapus oedden ni'n galw yn ysgol ystalwm. 1 arall. A wedyn brest i lawr at y llawr.
Iawn, i'r symudiad nesaf, illa byddwch chi angen cadar. Felly, dowch â'r cadar yn agos. A da ni'n mynd i ddod â un goes ymlaen i symudiad lunge. So, illa bod chi angen eich cadar jyst i gael eich cydbwysedd. Os da chi'n gallu neud o heb, gret. A da ni'n mynd i wthio ymlaen nes da ni'n cael stretch neis yn top y goes yn yr hip flexor. A wedyn unwaith da chi fanna, os da chi'n teimlo, da chi'n gyfforddus y fanna a da chi ddim yn hapus i wyllo yn y gadar, jyst aroswch lledach chi. Ond os fedrwch chi, da ni'n mynd i anadlu mewn, ymestyn y breichiau, anadlu allan. Fel dwi'n ymestyn y breichiau, dwi'n teimlo'r stretch yn dyfnach yn top y goes yn yr hip flexor. Mae hein yn gallu mynd yn dyn iawn, so mae'n syniad da i lacio nhw cyn dechrau'r ymarfer. A wedyn, da ni'n mynd i newid coes. Felly, i'r ochr arall, droed arall ymlaen, gwthio'r cliniau ymlaen nes da chi'n teimlo'r stretch neis na. A wedyn, ymestyn fyny, ac i lawr. Anadlu mewn, ag allan, un arall, ag allan. Gret. Iawn, da ni'n barod i fynd i mewn i'r prif ran nesaf, sef yr codi pwysa. Mi fyddwch chi angen eich kettlebell ar gyfer y rhan nesaf. Ond da ni'n mynd i ddechrau efo squat, a mae gennych chi dewis wan. Os da chi'n hollol newydd i squat, peidiwch y poeni am ddefnyddio pwysa. Dowch y pwysa mewn pryd da chi'n hyderus efo'ch techneg. Hefyd mae yna opsiwn o gario ymlaen i ddefnyddio'r gadar. Yn enwedig os gennych chi anafiadau penglinia, neu bod chi'n cweit yn teimlo'n hyderus i fynd lawr yn isel heb yn byd tu ôl i chi. Cariwch ymlaen efo union yr un fath a nathon ni wrth gynesu fyny. Ond os da chi'n iawn, ella bod chi wedi gwneud squats o blaen, gyfeilwch yn eich pwysa, dowch efo at eich brest, meddwch bod yr pwysa ma'n rhan o'ch corff fan iawn. A da ni'n mynd i ddod â traed ar un lled ar sgwydda, a da ni dal yn mynd i feddwl bod y gadar tu ôl i ni. Ista lawr a sefyll fyny. Ffwr â ni. Da ni'n mynd i wneud 8. Ond os da chi yn cyrraedd 6 a teimlo da chi wedi cyrraedd eich limit, mae hynna'n hollol iawn. Sticiwch chi efo'ch lefel chi, cerwch ar y lefel da chi'n gyfforddus, jyst bod chi yn mynd allan o'r comfort zone. Gynnu ni 3 arall. So dwi'n gwthio trwy'r traed, trwy'r sodla. Penglinia, dwi'n neud yn siŵr bod hyn ddim yn disgyn i mewn a ddim yn pwysio ymlaen gormod. A brest ar agor, pwyntio ymlaen. Gret, Plygu'r penglinia i reid y pwysau lawr. A da ni jyst yn mynd i orffwys am chydig eiliadau wan. Dwi'n mynd i gael active rest, so da ni'n mynd i gerdded o gwmpas, dŵr os da chi isio, meddwl am techneg, so y 3 points nes i reid oedd traed, pwysio mewn i llawr, penglinia, neud yn siŵr bod nhw ddim yn disgyn i mewn, na'n pwysio ymlaen, brest ar agor ac yn pwyntio ymlaen. Iawn, da ni'n mynd am yr ail rownd, da ni'n neud 3 rownd. Newn ni 8 eto, ond cofiwch, stopiwch ar 6 os na hynna di'ch limit chi. Da chi eisiau teimlo bod y 2 rep hola na, 2 squat hola na yn anodd iawn. Ffwr â ni. Lawr a gwthio fyny, trwy'r traed, trwy'r sodla. Mae mhengliniau i'n dod i ongl sgwar. Iawn, so triwch anelu am hynna. Da chi ddim eisiau fynd yn is. Push i fyny, trwy'r traed, trwy'r sodla. Brest ar agor, pwyntio ymlaen. Gyda ni 4 i fynd. Dal i anadlu. Os ydych chi'n teimlo'n anodd, gret, dyna da ni isio. Dyn nhw ddim yn fod yn hawdd. 2 ar ôl, dal i ganolbwyntio. A trio roid negas o'r ymenydd i'r cyhyra sydd fel wedi gweithio, sef cyhyra'r coesa, penôl a craidd. Un arall. Da iawn. Iawn, gorffwys eto. 30 eiliad i orffwys i gerdded o gwmpas, dal i symud. Cech amser i chi gael sip o ddŵr os ydych chi angen. A wedyn fydda ni'n ymlaen i'r 3ydd rownd. Da ni eto mynd i anelu am 8, ond cerwch mor bell a da chi'n gallu.
Iawn, ffwr â ni am y trydydd rownd. Plygu'r pengliniau i bigio'r pwysau fyny, pwysau at y frest. Traed yr un lled ar sgwydda, ffwr â ni. 8 squats. Bob un yn cyfri. Bob un efo techneg cry. Dyna di'r peth pwysica. Os da chi'n teimlo bod chi ddim yn agos at 8 eto, fyna'n hollol iawn. Just bod chi'n cael y techneg cry yna. Gwthio'r cliniau nôl. Pwysio fyny trwy'r traed, trwy'r sodla. Gynna ni 4 i fynd. 4. 3. Da iawn os ydych chi dal efo fi. 2. Ac un arall. Fantastic. Da iawn, oce. Pwysa lawr yn saff. Plygu'r pengliniau. A da ni'n mynd ymlaen i'r darn nesa. Da ni'n mynd i weithio'r rhan ucha'r corff a'r rhan isa'r corff mewn ffurf o beth da ni'n galw yn superset. So mae hyn yn golygu bod ni'n mynd o un symudiad i'r llall heb orffwys rhwngthyn nhw. Felly na i egluro'r 2 symudiad a wedyn ewn ni syth i mewn iddi. Mae'r un cyntaf yn mynd i fod, mae'r 2 yn mynd i fod ar y llawr, mae'r un cyntaf yn mynd i fod ar eich cefn. Gyfilwch yn y pwysau i mynd i lawr. Felly, ymunwch i mewn pryd ydych chi'n barod, neu siŵr bod chi'n gafel yn dyn yn y pwysau. Ydych chi'n plygu'r pengliniau, traed yr un lled ar cliniau, a wedyn da ni'n mynd i wthio pwysau mewn llinell syth i ffwr o'r brest. Chest press. Felly dyma fydd y symudiad. Da ni eisiau cadw'r sgwyddau i lawr a gwthio trwy'r breichiau, trwy'r brest i ffwr o'r corff. Iawn, da ni'n mynd i wneud 10 eiliad arall. Felly cariwch ymlaen i symud. Ac eto'r un i'r rheol. Os da chi'n cweit yn cyrraedd diwedd yr amser, mynd yn hollol iawn. 3, 2, 1. Da iawn, pwysau'r ochr. A da ni'n mynd i aros i lawr. Ac os fedrwch chi, defnyddiwch y band ar gyfer yr ymarfer yma. Os da chi eisiau trio fo heb y band gyntaf, mynd yn hollol iawn. Os i hwr yn newydd, da ni'n dod o'r band just dros y pengliniau. Da ni'n mynd i orfedd yn ôl. Mae'r traed yr un lled ar cliniau. A da ni'n mynd i wthio'r cliniau ar hips i fyny. A wedyn rowlio lawr yr asgwrn cefn. Gwthio fyny. Rowlio lawr asgwrn cefn. Pontydd glwts dy hing. A maen nhw'n gret ar gyfer gweithio cyrra'r pen ôl. Yn enwedig efo'r band, lle da chi'n gorfod cadw'r tensiwn yn y band, holl ffordd fyny, holl ffordd lawr. Peidiwch â gadael i'r band rai ennill, peidiwch â gadael i'r band dynnu'ch pengliniau chi mewn. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Felly, dyna'r 2 symudiad. Da ni'n mynd i wneud yr 2 beth yna dwywaith eto. Cadwch y band ymlaen, diolch mot, os dio dal yna pryd da ni'n wneud yr chest press. Iawn, 20 eiliad, ffwr â ni. Push i fyny, nôl i lawr at y frest. Da ni'n mynd i fynd amdani wan, da ni wedi cael ymarfer ar y techneg. Gyda ni 10 eiliad i fynd, yn adlu allan, nôl i lawr. 3, 2, 1. Da ni ddim yn gorffwys, da ni'n mynd syth mewn i'r glute bridges, y pontydd glwt. Ffwr â ni, gwthio fyny, rowlio lawr. Gwthio fyny, rowlio lawr. So pryd dwi'n dweud rowlio lawr, dwi'n fel rowlio lawr yr asgwrn cefn. Un asgwrn cefn bach ar y tro. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn, dwi'n gobeithio bod chi'n teimlo'n iawn, a jyst cofiwch yr heol na os o'r rhywbeth yn teimlo yn anifyr neu'n brifo, enghraifft gwylod y cefn, gnewch yr cerdded o gwmpas y stafell, yr active rest yn lle ni. Da ni'n gwneud 1 rownd arall, 20 eiliad ar bob un, ffwr â ni. Push i fyny, i lawr yn ara bach, gnewch yn siŵr bod yr sgwyddau na ddim yn mynd i fyny at y clystiau. Cadw'r sgwyddau i lawr. 10 eiliad i fynd. Dal i anadlu allan fel ydych chi'n gwthio fyny. Mewn fel ydych chi'n dod i lawr. 3, 2, 1. Syth mewn i'r pontydd glwt, ffwr â ni.
Os di hyn yn dechrau llosgu cyrra'r pen ôl, mae hynna'n gret, dyna beth da ni isio. Os da chi'n teimlo dim byd yn cyrra'r pen ôl, dewch ar sodlan agosach at eich pen ôl, at eich glwts. Cyrra mwyar corff. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Ffantastig, dwi'n gobeithio bod chi wedi teimlo fatha bod chi wedi gweithio'n galad efo'r ymarferion yna. Da ni wedi gorffan y darn cryfder am heddiw yma a da ni'n mynd ymlaen i ymestyn. Felly dyma'r rhan sydd da ni'n gweithio ar hyblygrwydd. Triwch fwynhau y darn yma. Hwn di'r darn neis lle da ni'n ymlacio, da ni'n meddwl am yn anadlu, lle switch off. Felly gwnewch mwyaf ar darn yma. Dechreuwch yn eistedd ar y mat. A da ni'n dod o'r coesau allan. A'r unig beth da ni'n mynd i wneud ydy plygu mlaen twtch bach. Cadw'r frest ar agor. A dwi'n teimlo stretch neis yn cefn y coesau just yn neud hyn. Dwi'n mond i plygu mlaen rhyw modfen neu ddau. Neu ddangos ar ochr, so mae'n siap cefni yn aros yn syth. Dwi ddim yn cylchu'r cefn. Mae'n fresti ar agor. A dwi'n teimlo'r stretch neis na'n cefn y coesau. Da ni'n mynd i ddal hwn am 10 eiliad arall, yn adlu mewn, ag allan. Mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. Da iawn. A da ni'n mynd i ymestyn cyrra cefn y coesau, hyd yn oed y ddyfnach chwan, wrth orfad ar y cefn. Defnyddio'ch band, a da chi'n mynd i lwpio'r band dros eich troed. Cadw'ch troed mor syth da chi'n gallu, peidiwch â poeni os ydi plygu chydig, mae'n hollol iawn, jyst bod chi'n teimlo'r stretch na neis na yn cefn y goes. Os di hwn yn brifo, neu ma'ch coes chi'n crynu'n ofnadwy, da chi'n mynd efo rhy bell. Cerwch â fo mor bell as yn gyfforddus, so da chi jyst yn teimlo'r stretch neis na. Caill gadas da chi isio. Anadlu mewn y ddefn trwy'r trwyn allan trwy'r ceg. A da ni'n mynd i newid troed. So da ni'n dod ar band dros y droed arall. Tynnu mor bell as yn gyfforddus. Nes da chi'n teimlo'r stretch neis na'n cefn y goes. Ac yn adlu mewn trwy'r trwyn. Allan trwy'r ceg. Trio ymlacio. Un anadl arall. Da ni'n tynnu'r band. Troi rownd ar yn ochr. Defnyddio breichiau i ddod yn hynna'n i fyny. Cymwch eich amser i ddod i fyny, os da ni'n dod i fyny rhy gyflym, da ni'n gallu mynd eich bach y chwil gan bod ni wedi bod yn gorfod ar lawr. Felly cymryd eich amser, dod i fyny sefyll, dwylo tu ôl i'r cefn. Dyn da ni'n mynd i wthio y frest allan. Cadw'r pengliniau'n feddal, yn adlu mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. A wedyn ni orffan, da ni'n mynd i anadlu mewn. Stretch i fyny ag allan. Un arall, anadlu mewn. Stretch i fyny, anadlu allan. A dyna ni am heddiw yma. Da ni wedi gweithio y corff i gyd, da ni wedi symud bob dim a na i weld chi yn y sesiwn nesaf.